ជម្រាបសួរបងប្អូនកសិករទាំងអស់ណាខ្ញុំឈ្មោះស៊ីវ៉ាន់ថ្ងៃនេះយើងបានជួបគ្នាម្ដងទៀតណាតាក់ទងមេរៀនមួយខ្ញុំយកលើកយកមេរៀនមួយតាក់ទងនឹងកសិកម្មសត្វអ្វីដើម្បីបន្សំទៅនឹងការប្រែប្រួលអាកាសធាតុហើយក្នុងនេះជាមេរៀនទី4ណាហៅថាប្រសិទ្ធភាពបន្សំនៃដំណាំស្រូវដោយឧបករណ៍គ្រាប់ស្រូវឧបករណ៍ដាំគ្រាប់ នឹងជាទូទៅសម្រាប់បងប្អូនមានន័យថានៅពេលដែលយើងធ្វើដូច្នេះគឺដើម្បីថាឲ្យកសិករចំណេញពេលវេលាមានន័យថាពីមុនមកគាត់ស្ទូងប៉ុន្តែឥឡូវនេះដោយសារគាត់ខ្វះកម្លាំងពលកម្មអញ្ចឹងបានខាងគម្រោងជ្រើសរើសយកប្រធានបទមួយតាក់ទងនឹងប្រសិទ្ធភាពដើម្បីបន្សំប្រសិទ្ធភាពបន្សំនៃការដាំស្រូវដោយប្រើឧបករណ៍ដាំគ្រាប់នេះដើម្បីឆ្លើយតបទៅនឹង ខ្វះកម្លាំងពលកម្មរបស់គាត់អញ្ចឹងកាលណាបើគាត់ប្រើនៅទៅស្ទូងគាត់ខ្វះកម្លាំងពលកម្មក្នុងការជួលអញ្ចឹងដើម្បីឲ្យចំណេញយើងជ្រើសរើសវិធីសាស្ត្រមួយគឺជ្រើសរើសម៉ាស៊ីនដាំទីមួយអ្វីទៅជាភាពបន្សំនៃដំណាំស្រូវណានៃដំណាំស្រូវដោយឧបករណ៍ដាំស្រូវហ្នឹងអញ្ចឹងដូចខ្ញុំបានលើកអញ្ចឹងគឺដើម្បីនៅពេលដែលខ្ញុំជ្រើសរើសម៉ាស៊ីនដាំគ្រាប់គឺដើម្បីឆ្លើយតបទៅនឹង កម្លាំងពលកម្មរបស់កសិករដែលគាត់ធ្វើកន្លងមកមានន័យថាពីមុនមកគាត់ស្ទូងប៉ុន្តែឥឡូវនេះដោយសារកម្លាំងពលកម្មគាត់ខ្វះអញ្ចឹងបានជ្រើសរើសយកហ្នឹងដើម្បីកែតម្លាប់របស់គាត់ណាតាមរយៈការពីស្ទូងមកលើមកព្រោះឬក៏លើមកដាំដោយសារការព្រោះវាធ្វើឲ្យទិន្នផលហ្នឹងវាមានលក្ខណៈថាទាបពេកអញ្ចឹងត្រូវជ្រើសរើសយកម៉ាស៊ីនមកដាំដើម្បីឲ្យទិន្នផលហ្នឹងកើនឡើងមានពូមើលណាតាក់ទងការដាំគ្រាប់ណាយើងអាចឃើញនេះជាលក្
ចំណុចមួយគឺទទួលបានជីជាតិនិងពលឹកគ្រប់គ្រាន់អញ្ចឹងបើសិនបើយើងដាំទៅវាអាចត្រូវដោះជីជួអញ្ចឹងធ្វើឲ្យពលឹកអាចចាំងចូលទៅលើដីបានអញ្ចឹងអាចដីក៏អាចដំណាំខ្លួនបានឬក៏ដំណាំក៏អាចធ្វើរស្មីសំយោគបានដែរណាហ្នឹងគឺធ្វើឲ្យពលឹកចូលឬក៏ជីជាតិនៅពេលដែលគាត់បាយទៅអញ្ចឹងស្រូវអាចទទួលយកបានណាស្មើមួយចំនួនគឺគាត់អាចដកដាវដោះចេញ មួយទៀតក្នុងស្រែមានខ្យល់ចិញ្ចូវបានអស់ណានៅពេលដែលគាត់ទូនៅពេលដែលគាត់ដាំដោយប្រើម៉ាស៊ីនស្រូវនឹងវាអាចដោះជាជួរអញ្ចឹងអាចខ្យល់អាចអីនឹងចិញ្ចូវតាមរយៈអញ្ចឹងអាចធ្វើឲ្យស្រូវដកដង្ហើមបានអញ្ចឹងកាលណាមានសុខភាពល្អដកដង្ហើមបានអញ្ចឹងអាចធ្វើឲ្យទិន្នផលរបស់ស្រូវនឹងទទួលបានទិន្នផលខ្ពស់ដែរចំណុចមួយទៀតធ្វើឲ្យសន្ទូងលូតលាស់ស្មើគ្នាល្អនឹងបាយគុំច្រើន ណាប៉ុន្តែមកគាត់ស្ទូងគាត់អាចមានលក្ខណៈភាពច្រើនច្រើនជាងយើងដាំគ្រាប់មានន័យថាលូតលាស់គឺល្អវាជាជាងជាងយើងពង្រោះពង្រោះវាណែនពេកអញ្ចឹងធ្វើឲ្យស្ទូងរបស់យើងហ្នឹងវាឬក៏ធ្វើឲ្យបាទធ្វើឲ្យស្ទូងរបស់យើងហ្នឹងការលូតលាស់របស់វាហ្នឹងមិនសូវបានល្អដូចរបៀបដូចយើងអង្គុយរៀនណាអង្គុយរៀនជាជាតិអញ្ចឹងការដកដង្ហើមហ្នឹងក៏វាបញ្ហាដែរអញ្ចឹងទាមទារយើងធ្វើម៉េចមានលក្ខណៈស្ទូង អូខេអញ្ចឹងចូលចំណុចទី2ណាងាយស្រួលក្នុងការថែទាំណាងាយស្រួលក្នុងការសមាធិស្មើនិងបំផុសដីអញ្ចឹងនៅពេលដែលយើងមានដាំក្រប់ជាជួរណាដាំក្រប់ស្រូវជាជួរឬក៏យើងអាចស្ទូងបើសិនជាយើងមានលទ្ធភាពស្ទូងជាការភាសាប៉ុន្តែខ្ញុំគិតថាមីងពូកសិករមកបងកសិករគឺមិនមានលទ្ធភាពទេដោយសារឥឡូវយើងខ្វះកម្លាំងពលកម្មដូចដឹងស្រាប់ហើយព្រោះកូនមួយចំនួនទៅ ធ្វើការរោងចក្រមិនអញ្ចឹងអញ្ចឹងមិនមានលទ្ធភាពទេអញ្ចឹងបានជាខ្ញុំជ្រើសរើសឲ្យមីងពូជ្រើសរើសយកវិធីសាស្ត្រមួយគឺដាំដោយម៉ាស៊ីនណាព្រោះដាំម៉ាស៊ីនហ្នឹងវាអាចជួយសម្អាតស្មៅមានជួរមានអីមីងពូអាចដើរដកស្មៅបានណាអាចដើរស្មៅឬក៏បំផុសដីតាមរយៈការជីកអីយឺឬក៏ចបណាយើងដើរមានដកទៅធ្វើឲ្យដីស្រែហ្នឹងងាយងាយងាយផុស ចំណុចមួយទៀតងាយស្រួលក្នុងការចោះតាមដានកត្តាយ៉ាងណាផ្សេងនឹងជំងឺណាដូចជាសត្វល្អិតអញ្ចឹងមានន័យថានៅពេលដែលយើងដាំមានជីជួរអញ្ចឹងងាយស្រួលដើរកាលណាយើងដើរទៅវាអត់ជន់ស្រូវណាអត់ជន់ស្រូវឬក៏អត់ជន់សំណើមអញ្ចឹងដើម្បីឲ្យធ្វើយើងដើរងាយស្រួលមិនដូចជាយើងពង្រោះអញ្ចឹងកាលណាពង្រោះយើងដើរទៅជន់ធ្វើឲ្យស្រូវរបស់យើងបាក់អញ្ចឹងវាអាចខាតទិន្នផលដែរអញ្ចឹងនៅក្នុងករណីនេះបើសិនជាមានជួរមានអីធំធៅ
nhá ai đọt smart bạn khơi cái lại nam miền sạt lật nhá miền sạt bọc xây nướng ở mà sạt lật từ cây nướng dương nào thế ai vào bột đồ chanh màu rồi còn chợ đọt trao rồi miền cái lại nam miền miền ở cùng sở mùi na cao chừng hư nhá ai nướng nướng khơi copy pro cái đấy nhưng ai đọt máu vô mà đọt trao từ nhá nướng chim phim như xuôi mùi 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 tiết tiết chấm nắp ở đó bọc cả có cho thải tuồng mấy nơi tha person bao mình pu khơi nhá dòm đá đấy nè person chỉ khơi sở xã sở lõ đọt màu lõ miền chua miền ấy thầm thử thế chấn miên mẹ rõ mà khơi dùng phun láo khơi ngó khơi sợi lõ chấn ngày tờ thay toa mà nhé nhom cất theo nhom khơi nhom miên u thua mối bon mối quạt thua sẽ khơi sẽ còn lõ nếu quạt từ hòa phật phải lâm láng quạt chặt làm tờ nhà nâng vì ai đôi khi nhận này chấn một sân bờ dương sẽ bờ dương lõ nhé miên hà ở miên chu miên ấy thầm tới chấn tiệt tiệt nhà rong bờ dương đấy bùa nhẹ sẽ bờ khơi sẽ tất cả na khơi sẽ lõ chấn chặt làm cho chui thay cho thay toa mình tên đấy chứng cái nào cho thay toàn tới thứ ở sở bao nhiêu nữa từ tu bản tình phật phù đài nếu ai nếu cái coi chi chấm nạp làm mùi đài ok tại tôi nung chấm nói mùi chết cứ tị bảy nữa tị bảy là thay bảy giáo này sẽ được cái nếu cắt một thoi làm phù cắt một cảm lực không lực cảm chứng một sân bao nhiêu được chiêu mà được ban chỉ biết bị từ bốn chứng một sân bao nhiêu stúng bị thở phở amenatha thở phở lôi chấm lại lôi chờn chứng bao nhiêu phở lẽ cái nào mà sân vì ai tinh tu nhé vì ai cắt một thoi chấm làm phù cảm nhé xuống phở mà được chớn nó phê chứ phở mà xin dưỡng ai phở tập pi nhẹ được gặp bấy nhẹ nắng vì nghỉ xuống lại ai thua lịch cầm ở dưới cả đà là buổi tiết prapra pu nhé tại prapra crop pu tại và man pi chất sấp tại cao sấp kg nông hạch tà chẳng mình này tha pu này quạt phở mình này tha đam đôi một xin phở tầm chất sấp tại cao sấp kg nông hạch tà có pi ở vậy để dưỡng vô từ pu nhé pu bùng rúa mình tha nơi khang bắt bó ai không hạch tá ai một rồi bắt tới pi rồi cái lô nếu có ai chọn trên đường tiết thì tam đầm bon xì xì nhất nè khác còn phở pu chọn thế nè khác phở pu tì nhất tới đầm đầm bon xì xì buổi tiết tham gia buổi tiết từ tour ban tuần phật pu trường môn nè mình đây tha person mà còn bùng rùa Obama ta chân nam môn nè còn bùng rùa tới mà hay tá còn tour ban đó tuần phật pháo mà tao là đòi lấy là bây để còn phở mà dính nè còn ai ban mà tao ai mà hạt tán ai ban pi tao là lá rồi còn tập bày tao nè là sai là xa sầm tung bọc quát được sầm nạp ni bọc quát nó miên chu thầm giới quát ai đã nhớ độ sầm áo bán được còn chặt sạch đó được coi ca phở phía chi bọc quát nó chi bọc quát đã bay từ lưỡi sẻ nó sẽ sợ ai sầu vô bán thầm giới chẳng ai thua sợ lỏ chẳng biết thời cảnh tình đập hòn chẳng chấm nói chẳng o xã tháp giáo những ca nam khoa sư đại khi ông man chấm nghiệp nét tầng tầng bảy nước ta ta mình pu mình ở vây đại chi sầm núi toán đấy nè ok chẳng bà sân chỉ toán nhóm nâng một to từng tí tiết ok cho chúng nó mua tiết kẹo tô nâng bà ca điệp trăm đây nâng ca đâm mà đâm đôi mà xin lại sẽ đỡ đấy đôi nhóm rụp hiệp thì mua nâng nâng lưu đây sao kể okay, nên đi mình đây thả ca điệp trăm đây mình đi mua trâu chú đây ở xe máu nâng kia đây ở xe máu nâng mình đây thả bà xin mà không cạn này dương phra mà xin lại sẽ đỡ dương ảnh ban kia đây thế chẳng bà bạn cũng cả đâm chẳng tiêm thi ơi np đây bù mình rồi có thưa sai điệp trọng đấy tiêm thì ở dương miền trạ tới dương ai kia ở sao đi tới tụ bây dương mình miền ở hai ta ở bắc là dễ dương ai kia cái đa sầm khán ở mấy ở sao ai tụ tụ cho bán tiếp mà xin những ai đam màn bộ cana bậc phù tiếp mình đã về dương bài tới vì thưa ở khoảng nông viện chúng cá vì ai đạn tới chúng cá đạn đỏ đấy chúng cá vì ở đỏ đầy chẳng dương một bạn không cá lùm nhé ok chấm nói buổi tiết chỉ cần po được coi chi là vụ sát thời đại tòa bạn nên chi phí nó cứ dương ai đâu bán được không tiền bao dương nhé chỉ đôi chi cầm bò chứ nó chung bên dài bao dương dương ai đôi miền ai cù chứ thừa thùng tới toa máu nhé dương vô tại đạn từ nhé để xem thọ bàn chứ thua ở đập lại của vua tâm nạn ca tập bốn nhé chi nó ai đập lìa tới thua ở sự để đường tâm đó nó bị ai sụp do chi chiến nó mòn trầm nhé ai thua ở sự bao dương lùi lọt bàn ở chấm nói mối tiếc không sai miền phía sáng mới có tận tận nhé chứ đập là dương đám ai thua ở ai đây nó ai sợ mà được comment tay tay là mình như xua ở mà sinh nó ra ở sợ bao giờ nó ai đổ luôn loan từ lần bạn chấm nói mối tiếp prao có lại acid đó tụm lại khoa học nó đôi đôi đến mình được mưa được phép đó mình phù mưa được phép đấy khởi ngay nó chạy tôm sinh nó kỳ thua lại là chừng chừng nó không sạc cùng mua chỉ muốn cứ miên này nè nó sinh nó chạy tôm sinh lại chỉ đó chừng như ai đã máu hết một phù nào báo thôi nhầm lỗ nữa là sao dương còn sợ bài chân
nhớ chứ mình thà thua ở quạt nó có tháng hai giờ chăm khối tiền phôi mà quạt chớ nó buộc quạt bàn mà xin nó đâm vì mình thà đâm bay chấm đánh phôi là cam mà quạt nữa vì muốn quạt tung gậy nó chẳng lời quạt phờ nó mình thà hai giờ chăm khối quạt ai từ tu tiền phôi mà ok chấm đánh buổi tiết nhưng sủng quạt nữa khó phú để tới tam quạt phú để từ dương thở dương vô mà đâm tam lẹ mà xin trai lại xin đỡ nó dương thở thằng mấy nhớ thì âm thức áp ở bài một chặt sân nó chăm dương vô từ đâm phổ cái nam mà sân là dương nam khóp suối vì thua ở khóp vì vũ đồ chân tim thì dương thường mấy thì em tất hơi ở khóp sợi nó bay một chặt sân phổ bu mình thọp lọt với nên mình chân thọp xa thọp ấy thọp xuống mình chân bay một chặt mấy bàn dương vô từ đạn tứ thua ở đạn là không sân đấy đọc bị dương bò tứ vì nâng gì nâng đồ đấy ok chân toán nam mình ok mùi tiết tạ tơ mùi hạch cá ai phập nhá phở bị chất sấp từ 80 kg đồng hoạch tà nè khi chẳng mình thà phở tích chiên dưỡng phù khóa phù khóa khóa bình ai phở mỗi 80 kg chứng bộ sân mà dương tinh khóa có thay đề có búi đấy phù vua lấy có búi bị thay ai có búi khá này bộ sân dưới búi kì lõ ai mà có lâu bị bọn phía em nhớ rưu cầu ấy chẳng tờ bộ sân mà dương kích nè ông mà mỗi cái lốp với một phê dương có 30 mơn là phê dương tầm 80 chẳng biết thấy cho nên lùi bà dưới đó ok chẳng dương ai thua anh chẳng chưa được mong lại sẽ đơn từ ok ní ní chia chia rút phía mũi nữa đây dương bằng hai nghìn pi cả đâm đòi para của cô nó lại sẽ đơn lứa đây miền tật nè ní còn dương ai chú bán nữa ní cái lại đã khó mình mới nhớ cái lại ok ní cứ còn tiền bên trên có pu nhất tiền nữa mình đã máu rồi máu bị trình đàm nó chứ nhiều hột nữa khi ai đọc về hồi tới về đốc về smart chua lõ chiên dương phù chân như xua thua dương nữa và ai smart được tung này nhé nhưng ai nhé cho lõ nữa nhưng ai đã độ smart được có cũng chặn sạt đất để miền lại nằm mùi kể đến tìm mùi tiết đẹp tơ nên cài đẹp trăm đấy đòi đâm rồi mà xin lại sẽ đỡ đấy tay bàn tay để lứa đấy smooth nhé thì mũi đôi đây sao đấy bàn tay còn thà không nên tích toàn thà dư phở nhé phở pu nhé thì em pu chụp lẹ tuột ok thì mũi chua đấy ở smart kia được kia đấy thì chỉ có bỏ tuột bán mình miền tức này không xe nè mình là đây nhé phở scoot cứ tức còn mình không xe thế ra có tạm có tụi lẹ được kia nè phở pu scoot nè đập pe dương phở nó không tức nằm nó không tức nhưng phở pu đại bay bay một chạp đập pe dương phở nơi đây scoot cứ dương phở pu scoot nè mình là pu nó cứ pu sới scoot còn ai giờ đi sao mà nó phụ cái nào mà dương thua bay một chạp phần sân bờ ọt pliếng vì ọt đồ chẳng vì ai thua dương khàn chẳng tìm dương thì mấy phở khọp xuống từ nè đầm bây giờ nó phê là ngà ná muối liền cọc khai mắc về ai thua khọp sợ bởi dưới nó đồ chứng ai thua ở mình đây tháng ngày nào đó mà dưng ai ở to luôn lọ bàn ok mối tiết đẹp tôm phu nhé pi chặt sắp từ cao sức bảo gram nè một sân bảo dương phở suốt nó để lên đây suốt cứ thật chặt sắp từ phải sắp đi nè cao sắp chúng tôi đọc pi dương phở đây sáng bị phải sắp từ cao sắp chứng bị không đi tuổi nhé có khi thì tôi chắc là nó vì mình chia bàn hai đi nó tẹo tôi thì tôi ok nhưng mình bố toán đấy tẹo tôi là đây đây suốt được đây sáng nó bị khó khăn tí cho ta thì mỗi dự phở bố suốt nữa ok phở bố sớ nó phở bố sớ suốt mỗi tiết ở đây mình biết tất nước xe nó hay ai phở bố bị chất sắp từ cái sức lâu nó chỉ là ngồi để xạ xong rồi mẹ phở mà xin lại sẽ đơn đi ok dương cho tôi chấm lại mũi tiệt nhé, tẹo tường thì buồn đấy, làm bây giờ cả score cho ba nông ca sầm lại chết, ăn được quan ca làm đâu xứ, làm bây giờ tôi ban đấy, thì mũi tuần phò phù, nhé được trong ăn chỉ việc bị đào những cana bờ sân dương ở bờ bờ sân nắng vì ai chưa ở tuần là phó, phù chiên dương bùng rùa, phù sới bùng rùa, mình đang tham việc đâu chờn, chắc việc này tàn tạp tổng sầm lại từng ấy, chắc việc ăn mình là việc làm việc ăn mình chọn ở ban châu đó, ai chưa được xây dựng ban vì ai chưa miền cao trường mưu chơn chẳng vì ai từ tận hòa tiệp phần đấy đặc biệt là dương phở mà xin lấy xin đơn á đâm đầu mà xin phở đâm xin đám chẳng vì ai chưa tận hòa phú được xa dương ai miền lạnh tiếp thay toàn miền bàn ó được xa đại độ sông ai được có chi tật lưu thế ấy ai châu từ lưu cả lại đây những bán chẳng chưa tận hòa vì tận tam lần buổi tiết cắt chấm nai bật cảm nhé cắt chấm nai bật cảm phần xin mà dương phở mà xin đám vì vì chân anh chiên dương từ stung chua mình stung mà bố thòm nam mình stung ở mà là ngày pi mới hoặc ngày kia mình thua đấy bố nếu mình nhá mình này tha ai buồn mơ đấy đâu bày mơ đấy bàn kia mà thua chắc mà sân mà dương phờ nắng phờ mà sân nắng vì ai cắt mà thôi mà chua mà sân mà ngày mà ngắn ok với xuôi nhé.
ពេលកម្លាំងទៅអ្នកម្ចាស់មួយហើយយើងមួយអូខេពីរអ្នកអញ្ចឹងឧបមាថាមួយថ្ងៃជួលប្រសិនមកគេមកដាំមួយថ្ងៃមហាតាគេយកបានណាពេលអាមើលក៏ដប់ម៉ឺនវាស្រួលជាងជួលគេស្ទូអញ្ចឹងវាអាចចំណេញអានេះឲ្យចាយតែកាត់បន្ថយការចំណាយលើកម្មមួយទៀតចំណេញកម្លាំងពលកម្មណាចំណេញពលកម្លាំងពលកម្មដូចខ្ញុំបានជម្រាបអញ្ចឹងបើសិនបើយើងជួលកសិកម្មមកស្ទូងគឺវាប្រើកម្លាំងពលកម្មច្រើនណាដល់ពេលយើងមានម៉ាស៊ីនដាំគឺយើង តែពីនេះឬក៏បីនេះជាការស្រេចណាតាមទៅហើយតោះមកទៅមហាតាប្រើពេលវេលាតែមិនតិចតួចយើងអាចហើយណាមេរៀនទី4មិញនេះគឺបានចប់ហើយអញ្ចឹងមីងពូអាចមានចម្ងល់ឬក៏អីអាចសួរបានណាឬមួយក៏បើសិនបើជួបខ្ញុំឬក៏តាមភ្នាក់ងាររបស់ខ្ញុំអាចចុះទៅអាចជួបសួរទៅណាបើសិនបើឆ្ងល់កន្លែងណាឬមួយក៏អាចអីចាំសួរតាមក្រោយអូខេអញ្ចឹងសូមអរគុណច្រើន